Okey, seterusnya kita nak tengok masih dekat learning outcome D, predict electrolysis using inert electrode, tapi untuk water, concentrated and dilute aqueous NaCl dan juga aqueous Na2SO4. Jadi, sebelum ni kita buat molten salt. So, sekarang kita nak buat untuk NaCl dan Na2SO4. Ini sahaja yang ada dalam silibus awak untuk aqueous solution. So, kita ada concentrated dilute aqueous NaCl dan juga aqueous Na2SO4. Okey, so sekarang ni kita buat dulu untuk NaCl. So, boleh tengok kat sini. NaCl aqueous, okey, dia ada untuk dilute, okey, dan juga concentrated. Okey, so sekarang ni kita nak tengok apa yang berlaku dekat anode dan cathode untuk NaCl aqueous. So, untuk anode, okey, anode anion. Jadi, untuk NaCl, anion dia adalah Cl-. Tapi disebabkan ini adalah aqueous solution, bila aqueous bermaksud ada water. Jadi, bila dalam solution tu ada water, Cl- compete dengan H2O untuk buat tindak balas dekat anode. Jadi, siapa yang akan dipilih untuk buat tindak balas dekat anode? Yang ini kita kena rujuk SRP value. So, ini awak boleh refer learning outcome yang C. Explain influence of the following factors on the selective discharge species. So, species kita adalah anion. So, kita nak refer siapa? SRP of the species. Okay, ini untuk dilute. Nanti concentration kita tengok pula. Jadi, SRP untuk Cl-, kalau awak tengok, nilai dia adalah positif 1.36 volt. Ini nilai SRP untuk Cl-. Kalau untuk H2O, untuk anode ni, nilai dia adalah positif 1.23 volt. Nilai SRP nanti ni diberi ya. Okey, jadi awak pun tahu anode, anion. So, anion bermaksud negative charge ion. Jadi, senang je nak ingat. Bila negative charge ion, prefer negative SRP value. But since both value are in positive, so awak pilih yang kurang positif. Jadi, siapa yang akan dipilih dekat anode? H2O. Sebab nilai 1.23 kecil daripada 1.36. Okey, boleh ya? Okey, sekarang ni kita tengok pula dekat cathode. Cathode yang akan dipilih adalah cation. So, cathode, cation. Cation positively charged ion. So, Na+. Tapi sebab aqueous ada air, so dia compete dengan H2O yang akan buat tindak balas dekat cathode. Okey, so sekarang ni macam tadi juga kita kena refer SRP untuk tengok siapa yang prefer buat tindak balas dekat cathode. So, Na+ punya nilai adalah negatif 2.71 volt. Sedangkan H2O negatif 0.83 volt. So, cathode, cation, positively charged ion. So, SRP pun yang lebih positif. So, bila yang lebih positif, tapi nilai dua-dua negatif, ambil nilai yang kurang negatif. Jadinya, H2O juga yang akan buat tindak balas dekat cathode. Lagi satu tips yang lebih mudah untuk awak ingat. This is diluted solution. So, bila diluted, sangat cair, penuh dengan air. Jadi, bermaksud dekat anode pun H2O, dekat cathode pun H2O. Macam tu sahaja. Okey? Okey, so sekarang ni kita tengok pula kalau untuk concentrated NaCl. Okey. Kalau concentrated NaCl, okey, dekat anode, tetap Cl- versus H2O. Okey, Cl- versus H2O.
kita tengok dia punya value tadi 1.36 volt. Okay, 1.36 volt versus positif 1.23 volt. Okey, dekat sini disebabkan ini adalah concentrated solution, jadi H2O sangat sikit dalam solution tersebut. Bila H2O sangat sikit dalam solution tersebut, Cl- akan lebih dipilih untuk buat tindak balas dekat anode. Kenapa? Sebab Cl- ni lebih pekat. Okey. Jadi maksudnya Cl- more has higher concentration. Has higher concentration, dan satu lagi sebab adalah dia punya oxidation rate dia lebih tinggi. Sebab ini adalah concentrated solution. So Cl- lebih pekat lah. So bila lebih pekat, oxidation rate dia lebih tinggi, dia yang akan buat tindak balas dekat anode. Kita tak tengok SRP value ya untuk concentrated di anode. Jadi Cl- akan dipilih untuk buat tindak balas oxidation di anode untuk concentrated NaCl. So kalau untuk cathode pula macam mana? Okey, cathode cation Na+ versus H2O. Cara dia sama macam dekat dilute cathode. Kita pilih berdasarkan SRP value. So bila berdasarkan SRP value, kita ambil nilai yang lebih positif atau yang kurang negatif, bermaksud H2O akan dipilih. Jadi untuk NaCl, kalau dilute dua-dua H2O. Kalau untuk concentrated Cl- untuk anode, H2O dekat cathode. Okey, ini untuk NaCl aqueous solution. Okey, satu lagi kita ada tadi dalam learning outcome, Na2SO4 aqueous. So kalau Na2SO4 aqueous pula macam mana? Okey, so kita tengok dekat sini. Untuk Na2SO4 aqueous, okey, untuk anode, jadi anode anion. So kalau anion untuk Na2SO4, kita ada SO4 2- compete dengan H2O. Okey, tapi SO4 2- tidak akan buat tindak balas oxidation. Okey, kenapa dia tidak akan buat tindak balas oxidation? Sebab S ni, sulfur dalam SO4 2- dah maximum oxidation number. Maximum oxidation number. Okey, so banyak positif 6. So bila dia dah maximum oxidation number, of course dia tidak akan buat tindak balas oxidation. Okay, because we know oxidation ni dia punya oxidation number akan bertambah, sedangkan oxidation number dia dah maksimum. So dia takkan buat tindak balas oxidation lagi dah. So untuk Na2SO4 dekat anode, H2O akan dipilih. Okay, okay. Macam mana pula kalau dekat cathode? Okay, kalau dekat cathode cation, jadi Na plus versus H2O, compete dengan H2O. So macam tadi juga, Na plus negatif 2.71 volt, H2O negatif 0.83 volt, cation positif SRP. So kita ambil nilai yang kecil. So bila nilai yang kecil, sebab dua-dua negatif ya, so kita pilih negatif yang kecil lah, supaya nilai dia lebih positif. So H2O. Jadi maksudnya kita boleh tengok untuk sodium sulfate aqueous, dekat anode pun H2O, dekat cathode pun H2O. Jadi kalau kita nak buat summary, jadi maksudnya kalau dilute NaCl, both are H2O sebab cair. So H2O anode, H2O cathode. Kalau untuk concentrated, anode Cl-, cathode H2O. Kalau untuk Na2SO4, dua-dua pun juga adalah H2O dan H2O.
Jadi maksudnya untuk concentrated sahaja yang ada half fraction anode menggunakan Cl minus. Okey, bolehkah? Okey. So sekarang ni kita tengok contoh soalan. Okey, ini contoh soalan ya. Determine the gaseous product formed at anode and cathode in the electrolysis of dilute NaCl solution. Okey, so kalau dilute NaCl solution, macam tadi kita dah bincang. Kalau dilute cair, so untuk anode H2O, untuk cathode pun juga H2O. Okey, macam mana H2O dekat anode dan cathode? Okey, ini untuk A. Okey. Ni H2O ya. Untuk anode. Okey. So anode kita tahu akan undergo oxidation. So oxidation number bertambah. Jadi H2O fasa liquid. Okey. Oxidation ni hilang elektron. Jadi elektron duduk sebelah kanan. Okey. Cara dia adalah, awak tengok dekat sini, ini H dan juga ada O. Jadi untuk anode, dia akan menghasilkan oksigen gas. Ya, yang ni awak kena tahu lah ya. Dia menghasilkan oksigen gas. Jadi dalam ni ada apa lagi? O kita dah jadikan di O2. So H akan menjadi H+. Kenapa H+? Sebab oxidation number H2O kat sini kan dah kosong. Jadi oxidation number bertambah. Jadi dia mestilah kosong dan bertambah oxidation number lah kat sini. So awak kena letak H+. Okey, jadi H2 ni akan menjadi H+. Okey, ni kan oxidation. Jadi ini kita balance ya. Ini O ada 1, sini O ada 2. So awak letak 2 kat sini. So bila awak letak 2 dekat sini, H dah jadi 4. So 4H+. So inilah dia oxidation. Oxidation sini kosong, sini positif 4. So oxidation number bertambah kosong ke 4. Tapi kiri kanan tak balance. Jadi that's why kita kena letak pula 4 elektron dekat sini. So bila 4 elektron, sini negatif 4. 4 tolak 4 kosong, balance lah kiri dan kanan. Okey, boleh ya. Okey, untuk cathode. Okey, untuk cathode, H2O accept elektron. Okey, jadi bila H2O accept elektron, terus buat plus E. Okey, sebab cathode undergo reduction. Bila reduction, dia accept elektron. Okey, jadi dia akan hasilkan apa? Okey, kalau dah anode menghasilkan oksigen gas, so cathode dia hasilkan hydrogen gas. Kat sini ya, H2 ni akan jadi hydrogen gas. Okey, jadi O ni nanti akan jadi sebagai apa? Okey, sini kan dah kosong oxidation number. Reduction maksudnya oxidation number berkurang. Bila dah kosong, mesti dia akan hasilkan produk yang negatif charge lah, supaya oxidation number dia berkurang. Jadi O dekat sini akan menjadi OH minus. Okey, jadi kita balance lah sebab sini dah ada 3H. Okey, jadi kita letak 2 dekat sini supaya genapkan H ada 4. So sini pun kita boleh letak 2. So oxidation number belah kanan ni kosong. So sebelah kiri kosong ya. Kanan kita ada negatif 2. So kita boleh tengok lah oxidation number dia berkurang daripada kosong kepada negatif 2. Berkurang. Tapi sebab kita kena balance kiri dan kanan. So kat sini E, kat sini kita balance letak 2. So sini akan jadi negatif 2. So balance lah kiri dan kanan, negatif 2, negatif 2. So inilah dia hydrolysis water. Saya tak langsung ya, ikut learning outcome tadi. Untuk anode dan juga untuk cathode. So ini untuk dilute NaCl. So kalau macam mana pula kalau untuk concentrated NaCl? Okey. Jawapan yang sama juga untuk aqueous Na2SO4 ya. Sebab aqueous Na2SO4 tadi kita bincang juga. Anode H2O, cathode pun juga H2O. Ada satu lagi tips sebenarnya untuk awak ingat cara nak tulis anode.
Okey. Awak just ingat awak buat mnemonik. Mnemonik ni macam mana? So maksudnya H2O ni liquid. Okey, awak ingat O anode. Jadi maksudnya H2O dia jadi O tambah H plus. Jadi maksudnya OH O anode. Ni mnemonik lah. Bila O anode then of course awak kena balance lepas tu. O tu actually O2 gas. H plus awak balancekan. Okey. Itu kalau awak susah nak ingat lah ya. So ingat mnemonik dia O anode. O anode. So dekat anode ada O dan ada H. O jadi O2, H jadi H plus. Okey, itu cara ingat lah. Okey. So kita buat pula untuk concentrated NaCl. So concentrated NaCl tadi kita dah bincang. Untuk concentrated yang ni tadi. Okey, untuk concentrated Cl- dipilih. Kenapa? Sebab Cl- higher concentration dan juga oxidation rate dia lebih tinggi. So kita nak buat macam mana equation Cl- di anode. Okey, untuk cathode tetap H2O ya. Okey. So kita buat anode NaCl anode. Okey. So Cl- aqueous fasa dia sebab this is aqueous solution ya. Oxidation number bertambah bermaksud elektron di sebelah oxidation bermaksud elektron di sebelah kanan. Bila oxidation juga oxidation number berkurang. So sini dah oxidation number bertambah. So Cl- akan menjadi Cl2 gas. Okay. So sini Cl ada 2. Letak 2 Cl dekat sini. So boleh nampak sini negatif 2, sini kosong. Inilah dia oxidation. Oxidation number bertambah, negatif 2 kepada kosong. Lebih tinggi lah. Kosong tu berbanding negatif value. Okay, tapi belum balance kiri kanan. So sini negatif 2, sini kosong. That's why awak kena letak 2 elektron di sebelah kanan. Okay, negatif 2, balance. Okay, boleh ya. Okay, untuk cathode, cation Na. Okay, bila Na takkan dipilih sebab Na tadi dengan H2O tadi. Cathode Na plus dengan H2O. H2O yang akan dipilih. So H2O liquid. Sebab cathode accept elektron. Dia akan jadi apa kalau dekat cathode? Dia akan menjadi hydrogen gas. Hydrogen gas. Okay. O akan jadi OH minus sebab reduction. Bila reduction, oxidation number berkurang. Jadi kosong, dia akan jadi negatif ion. H2 sini kita genapkan balance. So sini pun jadi 2, jadi 4. So sini dah negatif 2, sini kita letak 2. So kiri kanan balance lah, negatif 2 dengan negatif 2. Boleh? Tapi oxidation number bertambahlah kosong kepada negatif 2 reduction. Okey. Itu sahaja untuk kita buat equation. Jadi kalau soalan ni dia cakap determine the gaseous product. Jadi kalau untuk anode, gaseous product dia adalah oxygen gas. Kalau untuk cathode, hydrogen gas. So kalau untuk concentrated pula, Cl2 gas untuk anode. Untuk cathode, hydrogen gas. Okay. Untuk aqueous Na2SO4, cara jawab sama macam dilute NaCl, H2O, H2O. So, oxygen gas dekat anode, hydrogen gas dekat cathode. Okey, itu sahaja. Mudah kan? Okey. Selamat mencuba.